Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 23 tarík Disembor 2025, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniyabórot solodde Rohingyar mutallek hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar military council hókumote goto hailla 22 taríkoto Punajong elakar mazé takriban tinnán zagat foijjonto bombari goijjé jet plane loi. Ziín Mog bagi táke de héndilla adda ókkolor mazé sai sai maijjé de héçe uggúa bom 300 pon asé de héndilla uzon héndilla sóuwa foijjonto bombari goijjé de yíano Mogor midiya leikké de ettú zana giyé. Ar ehón foijjonto aró hoódde hámlar mazé ehón foijjonto bombarir zoriya hodún jane male nuksan óiye yían pakka gorí hoi no fare. Ar takriban goto hailla háñzoinna 5 baze de tunor mazé hámla ibá goijjé de. Ar bombarir zoriya bodda bodda hokkán gór toba ói giyé goi, héçe bútore Mogor dórmor góró asé de yíano hóborot leikké. Ar edda hottú Chokpuru elakar mazé goto hailla lóti aijja foijjonto lagatar military council adde Mog bagir dormiyanor mazé lorai mukabela ókkol wát asé de yíano hoódde asé. Ar ze zaga ókkol foila Mog bagir átor mazé kobza ói gil goi, arekbar hín military council e wapes loil. Ehón arekbar ódede Mog bagi adde military dormiyanor mazé lorai mukabela tez ónor zoriya Mog bagiye kissú kissú military council ottu wapes zaga ókkol kobza gorí faijjé hén hoiyó leikké de asé. Ar ehón foijjonto military ttu bicí endilla fouj ókkol mara giyé. Héçe military dhoóñr dhoóñr ofisar ókkoló asé, ar lorair military ókkol beci sá lac tái giyé goi, sirif ofisar ókkol dhoóñr dhoóñror lac ókkol tara tuli lizai faijjé. Ehón motamuti Mog bagi zaga hínor mazé zita asé hén hoi Mog bagir midiyar mazé bicí dhoilla propaganda gorédde ettú yó zana zar. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Nazi Mog bagiye Mongdu townot asé de tamam tobkar zimmadar ókkolore loiyaré Mog bagiye uggúa mitin goijjé. Mitinor mazé foila cúrut hoódde, Nazi Mog bagiye dómki diyaré hoódde, maincé zodi Mog bagit gólonor mazé inkar gorédde óile manúic híinoré Arkanot Mongdur mazé táito diya no zaibó, Bangladecor mazé duñra diya zaibó hén hoi dómki diyé. Aró mitinor mazé fottí dórmor manúic ókkol dhaikkíl, aró fararé decóre hefazot goríbolla uggúa PDF fouj banaibó hén hoiyó. Juri komitir zoriya manúic híinoré fouji torbiyot dibó, trilin dibó, zodi hotá yíanoré inkar goré de óile manúic híinoré Bangladec duñrai dibó hén hoiyó. Zendilla yar age yó zobordosti Rohingya ókkolore mojbur gorí Mog bagit gólaiye de asé, ehón arekbar juri komitir zoriya noiya PDF fouj hoiyaré mojbur gorí Rohingya ókkolore gólaibolla buliyaré endilla hálot. Sirif Rohingya ókkolor sáñte Nazi Mog bagiye hás gorí Mongdu bustangor mazé gorédde yíano Rohingyar local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Poktu IDP camp ottu hodún Rohingya ókkol doriyar mazé masaite giyé de héçe Bormar military council navy ye gireftar goijjé takriban 28 zon foijjonto Rohingya ókkol. Ítarare gireftar goijjé de goto hailla 22 tarikor din duijjar thaimor mazé. Gireftar gorí baade ehón foijjonto ítarare Chokpiyur mazé ligiyé goi. Ar doriyar mazé mas saádde thaimor mazé hítarare navy diyane aiyaré wáin goriyaré dóijje de. Ehón foijjonto tarár honó hóbor nái. Héndilla lagatar military council e yó ar Mog bagiye yó Rohingya ókkolore ze honó zagar mazé lot faiyé de óile dóri nizai mara dóra goré, noóile mari féle, gaib gorí féle, zendilla mone hoó héndilla. Ehóno hás gorí ze Rohingya ókkol Chokpru, Mamfra endilla IDP camp ókkolor mazé asé, aikkafot asé, hítara nizor rizik talac goríbolla murafera giyé de óile ziyót lot fai híyan mazé military ye noóile Moge, Mog bagiye e zulum kotol am ókkol lagatar gorát asé de yíano local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón UN or torfóttu Bormalla mustokil zimma asé de, íbaye uggúa UN or 3 lombor komitir mazé bon kamra doroza bon gorí baade uggúa mitin goijjé. Mitin híbar mazé zibá Bormalla zimma asé de UN or torfóttu Julie Bess hoóde íbaye hás mocwara goijjé de héçe ehón ehón Bormar hálotor uore tabadala héyal loiyaré bicí dhoilla ehón ehón soledde hálotor uore hotábattára hoiyé. Yárbaade ehón militari kaunsil hókumote ziín bagi ókkolor hátottú dubara zaga kobza ói giyói de híinoré wafes loibolla zeto dhilla larái mukabela ókkol goijjé, iínor mazé ziín gór-duar ókkol endilla idara ókkol borbad ói giyói, híinoré dubara bañdí dibo, dubara militari kaunsile híinoré. Yárbaade ehón foijjonto ziín militari kaunsil adde bagi ókkolor dormiyanor mazé larái ókkol soler, zeto dhilla bagi guruf ókkol asé, híin loi bicí dhoilla muahida ettefak ókkol yár age goijjíl de asé, mogor bagi gurufe iín no manonor zoriya dubara militari kaunsil hókumotottú ódode kanuni tor uore decóre basaibólla bagi híin loiyaré larái mukabela jari raká foré de héndilla hotá óite aró bicí dhoilla hotá ókkol hoiyé de asé, ziín kissú kissú midiya ókkolor mazé niyoli aiyér de mutabek ehón ódode Bormar militari kaunsil loi ar UN loi duniya bóror intarnecenal komiuniti loiyaré afosor mazé ehón Bormar soledde siyasotor uore hotukkunot hondilla hálot ó iín honikké hoi no fare. Endilla hálotor mazé hás gorí Rohingya komiuniti, Rohingya somajor mazé yó bicí dhoilla hotábattára ókkol ehón fúna zadde asé. Héçe kessú hóbor battiri afuwa óileyo mogor hákikot kessú asé de asé, ziínoré yó afuwa hóbor héndilla buzíyaré Rohingya koume hámica diyan no de. Arek motto híin ódode ekkán ekkán beggúlun ói zagói, zendilla ehón Bormar militari kaunsil hókumote bicí dhoilla hófiyator uore kucíc gorédde asé, Rohingya koum loiyaré nomaindigi gorí hotábattára hoibólla. Kessú am tor uore asé, kessú hófiyator uore asé. Mogor iín hámica ejen ókkol, dalal ókkol diyaré fura goré. Ehóno héndilla kessú ejen ókkol dec bidecót gúrafira gorér, hás gorí Bangladecót ar oinno oinno dec ókkolor mazé. Iín beggúlunor kiyadotor fisottú Bormar zalem militari kaunsil hókumot asé de, yár age 70-80 bosór lotiyaré héndilla gorí gorí ze honó Rohingya koumor tokdir bodolibólla bóliyaré no de. Ar sirif militari kaunsil hókumot no, Bormar mazé zeto dhilla Buddhist zati asé, beggúlun afosor mazé muttefek, ettefak, ze honó woktor mazé Rohingya koumolla ekkán behétor rasta, behétor ekkán mouka óiye de óile, yíanoré e dalal di, ejen di borbad gorí felaibólla kucíc ókkol goré. Héndilla ejen dalal ín beci issá nizor koumor bútottu toiyar goré. Yá yó hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé ehón héndilla hodún hálot ókkol gorédde asé, zaga zaga goru zogorai mela gorér, héçe ziín yar age lotiyaré Rohingya koumor azadir inkilabor revolutionor lidar buli hoiyaré mocohúr, mogor honó ottór mazé Rohingya koumoré betor faida goijjé de nái, hámica zulum kotole am goijjé ar borbad diyé de asé. Ehón ódode héndilla manúic híine hófiyator uore Bormar militarir ejen boni ar dhákottu ar hodúne Mog bagir ejen boniyaré ódode Rohingya koumor tokdir ar kurbani borbad gorí felaibólla kucíc ókkol gorér, hítararé kamiyab óito no don. Ehónor wokto íba hás gorí Rohingya koumor somajor zimmadari. Ar ki gorédde híyan talac goillé zaga zaga lot faiba. Fúnaiya buzíya Rohingya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.